บางอย่างกับประเทศไทยของเรา Karena saya melihat Tuhan sedang melakukan berperkara atas Thailand. เรามีการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีและรัฐบาล Di sini ada perubahan Perdana Menteri, ada perubahan pemerintah. เวลาเดียวกันเรามีเรื่องของความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา Di waktu yang sama ada konflik antara Thailand dan Kamboja. และยังมีน้ำท่วมมาแถมให้อีก Juga ada bencana banjir terjadi. ผมไม่รู้คุณคิดยังไง Saya tidak tahu apa yang Bapak Ibu rasakan. ถ้าประเทศไทยไม่ได้อยู่ด้วยความถูกต้องหรือหลายสิ่งหลายอย่างในคนไทยเนี่ยผมว่าเราไม่ได้อยู่กันสุขสบายแบบนี้ Saya percaya kalau Thailand tidak hidup di dalam kebenaran, Thailand mungkin tidak ada damai sejahtera seperti hari ini. แต่เหตุการณ์ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่นิดเดียวแต่มันสามารถเปลี่ยนรัฐบาลได้ Kejadian yang membuat goncangan atas pemerintah sebenarnya kejadiannya kecil, tetapi mampu merubah pemerintahan. คือมีคลิปเสียงออกมาคลิปเดียว3 นาที Akibat dari satu klip suara panjangnya 3 menit. ใครได้ฟังบ้างล่ะคลิปนี้ Ada yang sudah mendengar klip suara ini? คลิปนี้ทำให้พรรคการเมืองที่ปกครองประเทศไทยมาเป็นเวลานานเนี่ยต้องล่มสลาย Hanya dengan satu klip pemerintah partai politik yang memerintah saat itu lengser. แล้วก็มีพรรคการเมืองที่ไม่เคยคาดคิดว่าจะตั้งรัฐบาลได้ก็กลับได้เป็นนายกรัฐมนตรี Dan ada satu partai yang tidak pernah berpikir dapat memimpin suatu pemerintahan bisa jadi perdana menteri. และที่น่าสนใจคือเป็นรัฐบาลที่มีเสียงน้อยมาก Dan yang menarik adalah ini adalah pemerintahan dengan jumlah suara yang sangat kecil. ประมาณ150เสียง Hanya ada 150 kursi di parlemen. จะเป็นรัฐบาลต้องมีอย่างน้อย256เสียง Biasanya mau jadi pemerintah yang utuh itu harus ada 256 kursi di parlemen. และที่มันแปลกประหลาดก็คือว่ามีพรรคการเมืองฝ่ายค้านสนับสนุนให้รัฐบาลนี้ตั้งขึ้นมาได้ Dan yang anehnya lagi ada partai oposisi yang mendukung supaya partai ini jadi pemerintah. แล้วเราก็พบคำศัพท์ใหม่ในการเมืองคือ MOA Dan kita dapatkan terminologi baru di dalam politik yaitu MOA, Minutes of Agreement Minutes of Agreement. ว่ารัฐบาลอันใหม่เนี่ยจะต้องยุบสภาภายในเดือนมกราคม Bahwasanya pemerintahan yang baru dibentuk ini harus bubar di bulan Januari. ผมว่าไม่เคยเกิดขึ้นในรัฐบาลไหนในโลกนี้ Saya yakin tidak pernah ada sejarah politik pemerintahan seperti ini. ธรรมดาเขามักจะคุยกันหลังบ้าน Biasanya ngomong-ngomongnya itu di belakang layar. แต่เดี๋ยวนี้เขาเปิดเผยให้เราทั้งหลายที่เป็นประชาชนรับรู้ Tetapi saat ini dibuka supaya masyarakat dapat mengetahui. เป็นมิติใหม่ของการเมืองไทย Ini adalah dimensi baru di dalam perpolitikan Thailand. แต่ว่ายังไม่จบวันที่12ธันวาที่ผ่านมาเนี่ย Tetapi belum selesai tanggal 12 Desember yang lalu. พรรคการเมืองเก่าที่ปกครองอำนาจเนี่ยก็อยากจะยื่นมติไม่ไว้วางใจรัฐบาลนี้ Partai politik yang dulunya memerintah, dia mengajukan mosi mau mengajukan mosi tidak percaya. และถ้าเขายื่นก็ต้องล่มแน่นอน Dan kalau mosi tidak percaya itu diajukan, pasti pemerintahan yang sekarang bubar. มันเป็นเหมือนหนังสือจีนเรียกว่าสามก๊ก Ini seperti cerita Cina kuno, Sampok, 3 dinasti. ประเทศไทยเป็นแบบนั้นอยู่ในวันนี้ด้วย Thailand saat ini seperti itu. มีก๊กรัฐบาลเก่า Ada พวกเก่า atau dinasti yang pertama, pemerintah lama, แล้วก็มีพวกใหม่ terus ada kelompok yang baru ที่เคยเป็นรองๆแต่วันนี้รวมกลุ่มกันขึ้นมา yang tadinya nomor 2, nomor 3 tetapi berkumpul untuk melawan dengan nomor 1. แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่กำลังอยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศ Lalu ada satu kelompok lagi, kelompok generasi baru yang sedang muncul untuk mengubah negeri. ฉะนั้นพรรคใดพรรคหนึ่งเป็นรัฐบาลไม่ได้เพราะเสียงไม่พอ Jadi tidak ada salah satu kelompok yang bisa berdiri sendiri. ฉะนั้นเขาจะต้องเข้าร่วมกับก๊กใดก๊กหนึ่งที่จะสามารถเป็นรัฐบาล
Untuk itu kalau mau jadi pemerintah, yang satu harus berkoalisi dengan yang satu lagi. อ่านี่คือประเทศไทยตอนนี้ Itulah Thailand, saudara, bukan แต่วันที่ Indonesia. 12 ปรากฏว่ารัฐบาลที่โดนยกขึ้นมามีเสียงน้อยที่สุดเนี่ยต้องประกาศยุบสภาทันทีไม่ต้องรอถึงมกรา12 ธันวายุบสภา Dan tanggal 12 Desember pemerintahan yang sedang memerintah ambil keputusan untuk membubarkan parlemen. คุณต้องคิดดูนะต้นเดือนธันวาน้ำท่วมกำลังช่วยเหลือน้ำท่วมหาดใหญ่นะผมเพิ่งไปแล้วก็12 ธันวายุบสภาเสร็จแล้วก่อน 12 ธันวาวันที่ 9 ธันวา19 วันหลังอย่างนี้ก็คือประมาณ 10 ธันวาเนี่ยเริ่มยิงกันที่ชายแดนในไทยกัมพูชา Saudara bayangkan awal bulan baru terjadi banjir, terus habis itu tanggal 12 harus bubarkan pemerintah, tetapi sebelumnya terjadi tembak menembak di perbatasan. ผมไม่รู้ว่าประเทศไทยอยู่ในสภาวะนี้ได้อย่างไรถ้าไม่ใช่เพราะคำอธิษฐานที่เราอธิษฐานกันมานาน Saya tidak bisa bayangkan bagaimana Thailand masih bisa utuh kalau bukan karena ada doa dari umatnya di Thailand. หมายความว่าพระเจ้ากำลังเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างสำหรับประเทศไทย Itu artinya Tuhan sedang mengubahkan banyak hal di Thailand. และทำไมพระเจ้าอยู่ดีๆอยากจะเปลี่ยนเพราะพระเยซูเป็นพระอิสยาห์บทที่ 53 บอกว่าการปกครองอยู่บนบ่าของท่านใช่ไหม Kenapa tiba-tiba Tuhan mau mengubah ini? Saya percaya ada di kitab Yesaya dikatakan bahwa di bahu Tuhan Yesus ada lambang pemerintahannya. ซึ่งหมายความว่าเราเชื่อเช่นนั้นว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดและควบคุมทุกอย่าง Dan kita percaya Tuhan adalah Tuhan yang mengontrol atau Tuhan ada di atas segalanya. ฉะนั้นเหตุการณ์แบบนี้ที่เกิดขึ้นน่ะไม่ธรรมดา Jadi kejadian yang sedang terjadi ini bukan hal biasa. มีพระเจ้าเท่านั้นที่ทำให้มันเกิดขึ้นเกือบจะพร้อมกันทันที Kalau tidak karena Tuhan, saya percaya ini tidak kebetulan, semuanya itu terjadi bersamaan. นี่คือที่เขาอาจจะใช้ที่เขาใช้คำว่า Kairos moment หมายความว่าเวลาพิเศษที่พระเจ้าได้กำหนดเอาไว้ Inilah yang disebutkan dengan waktu Kairos, yaitu waktu yang Tuhan tentukan. ที่ท่านอยู่ที่นี่ท่านกำลังเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา Saudara ada di tempat ini, saudara sedang melihat hal-hal ini di depan mata saudara. จริงๆแล้วสำหรับผมมันเหมือนดูฟุตบอลเลยนะตอนนี้ใครกำลังสู้กันอยู่ Saya melihat ini seperti sedang melihat bola, sepak bola saudara. Siapa yang lagi lawan dengan siapa, แล้วใครจะชนะ dan nanti siapa yang menang. ตอนนี้เราอยู่ระหว่างเกม Sekarang masih dalam permainannya. เดี๋ยวประมาณ8 กุมภาเรามีเลือกตั้งใหม่ Nanti tanggal 8 Februari akan ada pemilu. แล้วหลังจากนั้นก็จะรู้ว่าใครคุมประเทศไทยใหม่ Barulah dari situ kita akan tahu siapa yang akan memerintah di Thailand. และยังมีคนนักวิเคราะห์การเมืองบอกว่าอาจจะไม่มีการเลือกตั้งเสียด้วยซ้ Ada yang menganalisa bakalan nggak ada pemilu nanti. ำเพราะว่าผู้จัดการประเทศไทยอาจจะคิดว่าอยู่แบบนี้ก็ดีกว่า Karena manajer Thailand mungkin merasa udah seperti ini aja oke. เราไม่เคยคิดว่ามันมีนะแต่ดูจากสถานการณ์แล้วมันดูเหมือนว่าจะมีคนที่อยู่จัดการอยู่เบื้องหลัง Rasanya tidak pernah dirasakan sebelumnya kalau ada hal-hal seperti ini, tetapi rasanya seperti ada yang di belakang. คุณสดาอยู่ในสถานทูตผมคิดว่าเราต้องรู้เรื่องแบบนี้เยอะแยะ Mungkin yang menerjemah tahu, tapi tidak tahu sebenarnya. ไม่ได้ ก็ผมรู้สึกว่าเป็นผลของคำอธิษฐานของทุกคนไม่ใช่เฉพาะที่นี่มีกลุ่มอธิษฐานเกิดขึ้นมากมายจริง Saya percaya ini adalah hasil dari doa, bukan doa kita saja, tetapi di Thailand banyak kelompok-kelompok doa. ๆในหัวข้อคำเทศนานี้ผมบอกว่าเราต้องมีความพร้อม Dalam khotbah saya hari ini saya ingin berbagi bahwa kita harus siap. พร้อม4อย่างด้วยกัน Ada 4 hal yang kita harus siap. พร้อมอันที่หนึ่งคือ Persiapan yang pertama, ลืมพร้อมทุกสถานการณ์ kita harus siap di dalam segala keadaan.
มัทธิวบทที่ 24 ข้อ 6 บอกว่า Di Matius 24 ayat ke-6 dikatakan, ท่านจะได้ยินข่าวสงครามและข่าวลือเรื่องสงคราม จงระวังอย่าตื่นตกใจสิ่งเหล่านั้นจะต้องเกิดขึ้น แต่ยังไม่ถึงจุดจบ Matius 24 ayat 6, kamu akan mendengar deru perang atau kabar-kabar tentang perang. Namun berawas-awaslah, jangan kamu gelisah sebab semuanya itu harus terjadi, tetapi itu belum kesudahannya. โลกในช่วง 20-30-50 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพยายามที่จะเปลี่ยนสงครามที่เกิดขึ้นเป็นสงครามเศรษฐกิจ 50 tahun terakhir ini dunia berusaha untuk mengubah perang senjata menjadi perang ekonomi. คือต่อสู้ทางการค้ามากกว่ามันยิงกัน Lebih banyak perlawanan dalam perdagangan daripada saling baku tembak. ฉะนั้นเราก็มุ่งมั่นที่ไม่อยากจะเห็นการฆ่ากันเกิดขึ้น Tentu tidak ada yang suka melihat pembunuhan. และ3 ปีก่อนเราก็พบว่าก็สุดท้ายรัสเซียและยูเครนก็ต้องสู้กัน 3 tahun yang lalu kita melihat akhirnya Rusia dan Ukraina berperang. ซึ่งทั้งโลกไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้น หรือทางอเมริกาคาดคิด Seluruh dunia tidak pernah membayangkan hal ini terjadi, ว่ามันจะมีสงครามแบบนี้ bahwa akan ada perang. แล้วก็สู้กันมาเดี๋ยวกุมภานี้ก็จะครบ4 ปี Nanti Februari tahun depan akan genap 4 tahun mereka berperang. ผมไม่รู้ว่าจะจบไหม Saya tidak tahu kapan selesainya. เมื่อวานนี้ไทยกัมพูชาประกาศหยุดยิง72 ชั่วโมง Kemarin Thailand dan Kamboja mengumumkan gencatan senjata 72 jam. หยุดยิง72ก็คือเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้นะนี่เรียกว่าถ่ายทอดสดเลยนะวันนี้แล้วก็เมื่อวานนี้วันเดียวกันมีการเปิดรับสมัครสสครั้งแรกวันที่ประกาศหยุดยิงเป็นวันเดียวกันกับที่รับสมัครสส Lalu kemarin di hari yang sama saat diumumkan gencatan senjata juga merupakan hari pertama di mana dibuka pendaftaran anggota DPR. มันเป็นไปได้ยังไงว่าทำไมทุกอย่างมันเกิดขึ้นตรงวันตลอดเวลา Kenapa semuanya itu bisa terjadi di hari yang sama? ฉะนั้นพวกเราที่รวมทั้งที่ผมเห็นที่นี่ว่าเรามีการอธิษฐานเผื่อประเทศต่างๆเหล่านี้ผมทำภารกิจของสถานีอธิษฐานใช่ไหมครับ Kita di tempat ini kita pasti berdoa untuk Thailand. Saya juga dalam pelayanan saya melakukan pelayanan doa. ความจริงเราเกิดพร้อมกับเกือบจะเป็นพร้อมกับสงครามยูเครนรัสเซียนะภารกิจนี้ Sebenarnya pelayanan stasiun doa saya ini dimulai saat bersamaan dengan perang Ukraina. สถานีอธิษฐานเริ่มต้น 15 กุมภาพันธ์ Stasiun doa kami dimulai dari tanggal 15 Kumpaha 2022 15 Februari 2023 2023เท่าทีแล้วก็สงครามยูเครนรัสเซียเกิดขึ้น 24 กุมภาพันธ์ Perang kan terjadi 24 Februari 2023. เราก็มีอธิษฐานหลายกลุ่มว่าขอให้สงครามเนี่ยมันยุติลงให้ได้ Kami terus berdoa minta supaya peperangan berhenti. ก็มัวแต่ใช้เวลาการอธิษฐานเผื่อเศรษฐกิจเผื่อสงครามมาตลอดเวลา Kami terus berdoa untuk keadaan ekonomi, keadaan keamanan dunia. แต่วันนี้เดือนนี้ต้องกลับมาอธิษฐานเผื่อสงครามความขัดแย้งนี่ก็ไม่อยากจะใช้คำว่าสงครามความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชา Tetapi bulan ini harus kembali mendoakan bangsa ini karena ada konflik terjadi dengan Kamboja. ตอนที่อ่านพระคัมภีร์ตอนนี้เราใช่เราได้ยินข่าวสงครามมันอยู่ไกลนะรัสเซียยูเครนห่างจากนี้ไกลมาก แต่ว่าวันนี้มันเกิดขึ้นแค่ไม่กี่ร้อยกิโลจากนี้ไปถึงชายแดนไทยกัมพูชา Tadinya saat membaca ayat ini saya berpikir perang itu jauh ya, ada di Rusia, ada di Ukraina. Tetapi sekarang pertikaian atau konflik ada di dekat mata. อยู่ใกล้มาอย่างไม่คาดคิด Dekat sekali, tidak pernah dibayangkan. ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้น Tidak ada yang membayangkan hal ini akan terjadi. แต่เพราะคลิปเดียวเท่านั้น Tetapi karena satu klip suara มันเปิดเผยทุกอย่าง itu membukakan banyak hal. ความขัดแย้งที่อยู่
หรือผลประโยชน์ที่อยู่ใต้น้ำก็ปรากฏขึ้นมาบนน้ Konflik atau kepentingan yang ada di bawah permukaan itu naik ke atas. ำฉะนั้นในพร้อมข้อที่หนึ่งก็คือเราต้องพร้อมเผชิญทุกสถานการณ์ Untuk itu hari ini siap. Yang pertama adalah kita harus siap di dalam segala keadaan. เราอาจจะไม่คิดว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นกับเรา แต่มันเกิดขึ้นกับเรา Mungkin kita tidak membayangkan suatu hal itu akan terjadi di dalam kehidupan kita, tetapi bisa sekejap mata terjadi. อย่างที่พูดก่อนในนี้ว่าเราไม่เคยคิดว่าเราจะเกิดเหตุการณ์ไครอสโมเมนต์ทั้งน้ำท่วมเปลี่ยนการเมืองสงครามชายแดนพร้อมกัน Seperti contoh yang saya sebutkan tadi, tidak pernah terbayang terjadi kairos di mana banjir, perang, politik semuanya terjadi di waktu bersamaan. แล้วก็เมื่อกลางเดือนก็มีเพื่อนสมาชิกที่คริสตจักรเก่าเขาก็เสียชีวิตอายุ50 กว่าเองเป็นโรคที่หมอนอนอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬามา6 เดือนและหมอรักษาไม่ได้ Lalu baru-baru ini teman sepelayanan saya di gereja yang lama, umurnya 50 tahun, dia meninggal dunia setelah dokter tidak bisa merawatnya lagi di rumah sakit selama bulan opname. มันทำให้เราตระหนักว่าความชีวิตเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้ Hal ini membuat saya sadar bahwa di dalam hidup ini apapun bisa terjadi. เราต้องพร้อมที่จะเผชิญเหตุการณ์แบบนี้ Untuk itu kita harus siap untuk menghadapi hal-hal yang terjadi. มีรุ่นน้องคนหนึ่งคุณพ่อเสียชีวิตกระทันหันตอนที่เขาเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยปี Ada seorang junior saya, bapaknya meninggal secara mendadak ketika dia kuliah tahun ketiga. 3คุณแม่ไม่ได้เป็นคนทำงาน แล้วก็มีน้องอีก3 คน Ibunya tidak bekerja dan dia punya adik 3 orang lagi. อยู่ปี 1อยู่มัธยมปลายและมัธยมต้น Adiknya kuliah tahun pertama, terus SMA dan SMP. เขาจะต้องกลายเป็นผู้นำครอบครัว Dan teman saya ini serta-merta dia harus jadi kepala keluarga. แต่เขายังเรียนหนังสืออยู่ Tetapi dia masih kuliah. ทำยังไง Bagaimana? เขาก็ถ้าไม่พร้อมก็ต้องพร้อม Kalau tidak siap pun harus siap. เขาก็ปรับชีวิตของเขาใหม่หมด Dia segera mengadaptasi atau mengadjust kehidupannya. เป็นกลายเป็นคนหาเงินเลี้ยงดูน้องๆให้เรียนให้จบ Yang tadinya tidak bekerja harus bekerja untuk membiayai adik-adiknya juga. รวมทั้งค่าเทอมของตัวเองด้วยเพราะยังเรียนไม่จบเหมือนกัน Juga dia harus membiayai uang kuliahnya karena belum lulus. ขอบคุณพระเจ้าที่เขามีพระเจ้า และบวกไปกว่านั้นเขาเป็นสมาชิกที่ดีของคริสตจักรก็ยังรับใช้พระเจ้าที่คริสตจักร Puji Tuhan, dia percaya kepada Tuhan dan dia menjadi jemaat yang baik dan terus setia melayani Tuhan. แล้ววันนี้เขาก็รอดพ้นสถานการณ์นั้นมาแล้ว Dan hari ini dia sudah melewati keadaan itu. ถ้าเขาไม่พร้อมครอบครัวนั้นก็ล่มสลาย Kalau dia tidak siap, maka keluarganya bisa hancur. เช่นเดียวกันกับเพื่อนที่เสียชีวิตไปเมื่อกลางเดือนนี้ถ้าภรรยาและลูกไม่พร้อมความล่มสลายจะเกิดขึ้น Demikian juga dengan teman saya yang baru meninggal itu, kalau istri dan anaknya tidak siap, maka bisa terjadi masalah di dalam keluarga. นี่คือความพร้อมที่เราจะต้องเตรียมตั้งใจอยู่ตลอดเวลา Ini adalah kesiapan yang kita harus selalu berjaga-jaga. พร้อมอันที่ Siap yang kedua, 2คือต้องพร้อมสู้นะฮะ kita harus siap melawan. น้องคนนี้พร้อมสู้ไม่ยอมแพ้กับสถานการณ์ Junior saya ini siap untuk melawan keadaan, tidak menyerah. และเขาก็ทำสำเร็จโดยที่มีความมุ่งมั่นในความเชื่อในพระเจ้าและเขาไม่เคยโทษพระเจ้าเลย Dan akhirnya dia berhasil karena dia punya iman di dalam Tuhan dan tidak pernah sekalipun menyalahkan Tuhan. ความพร้อมอันที่ Siap yang kedua, yang ketiga, 2เปลี่ยนพร้อมที่จะเปลี่ยนความคิด siap untuk mengubah pikiran kita. พระธรรมโรมบทที่12ข้อที่2บอกว่าอย่าลอกเลียนแบบ
อย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยม Roma 12 ayat yang kedua, janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaharuan budimu, sehingga kamu dapat membedakan manakah kehendak Allah, apa yang baik, yang berkenan kepada Allah, dan yang sempurna. พร้อมไปกับเทรนด์ของโลกแต่ไม่เปลี่ยนตัวเราเองไปกับโลก Kita siap untuk mengikuti tren di dunia ini, tetapi tidak terhanyut oleh tren itu. เปลี่ยนความคิดแต่ไม่เปลี่ยนความเชื่อ Ubah pikiran kita, tetapi tidak mengubah iman kita. สมัยหนึ่งเทรนด์ของอาหารญี่ปุ่นก็ต้องมีซูชิซาชิมิใช่ไหมฮะต่อมาก็จะอัปเกรดเป็นโอมากาเสะแล้วก็มีแฮนด์โรลแล้วตอนนี้เป็นอิซากายะแล้วไม่รู้อะไรจะเป็นต่อไป Satu kali tren makanan Jepang itu pernah kan trennya itu sushi sama sashimi, lalu trennya berubah menjadi omakase, lalu sekarang jadi hand roll, lalu sekarang orang ngetren makan izakaya dan besok-besok nggak tahu apalagi trennya. ใครไปกินอิซากายะมา Ada yang pernah makan izakaya? ไม่ยอมสารภาพความจริง Tidak mengaku. เสร็จแล้วเราก็รู้อยู่ดีว่าอินเทอร์เน็ตมาจาก World Wide Web มีอินเทอร์เน็ตแล้วก็มี Google มาคนไทยเรียกอากูแล้วเสร็จแล้วก็มาเป็นตอนนี้เป็น Gemini เป็น AI ไปแล้ว Kita juga tahu sejarah internet dari www, lalu Google, sekarang AI, Gemini, Copilot dan lain-lain. ชอบมา www www, World Wide Web. World Wide Web โอเคฉะนั้นสังคมรอบเราเปลี่ยน Dunia ini berubah, selalu berubah. รถยนต์จากดีเซลมาเป็นแก๊สโซลีนมาเป็นไฮบริดแล้วมาเป็น EV แล้วก็จะเป็นไฮโดรเจนฟิวเซล Mobil juga dari diesel, solar, terus ke bensin, terus ke hybrid, terus ke EV, terus sekarang mau jadi hydrogen fuel cell. Waduh. แล้วไม่รู้ว่าอะไรต่อไป Dan kita tidak tahu apa lagi ke depan. แต่รถก็คือรถ Tetapi mobil adalah mobil. ที่สำคัญคือคนขับรถ Yang penting pengemudinya atau yang punya mobil. คนขับรถต้องไม่เปลี่ยนนิสัยไปกับเปลี่ยนรถ Pengemudinya jangan berubah-berubah cara mengemudi. และคำศัพท์วัยรุ่นอย่างนี้เช่นเดี๋ยวนี้คนไทยบอกว่าแซ่บอีหลีนะอร่อยมากแซ่บอีหลีหรือถ้าเป็นญี่ปุ่นก็บอกโออิชินะแต่ตอนนี้พูดโออิชิต้องพูดว่าอูมามิใช่ไหม Terus เปลี่ยนไปเรื่อย Terus ada istilah-istilah, ini agak susah diterjemahkan. Ada istilah-istilah juga berubah, enak banget lah, apa istilah dan istilah-istilah lain anak-anak Gen Z sekarang. ๆคนภาษาอินโดเขาเรียกมีอะไรบ้าง Ya, ยากเลย susah saya nggak ต้อง tahu. ถามเด็กๆมันอยู่ไหมเนี่ยไม่มีหรอ Ada istilah enak ใช้ทับ banget, ศัพท์ enak banget, lezat banget, อย่างเวลาบอกว่าอาหารอร่อยภาษาบาฮาซ่าว่าไงนะ enak, อันนะ enak banget, อันนับบังนะอันนับบังนะ enak banget sih. อันนับบังนะโอเคโรคเปลี่ยนแต่เราปรับตัว Penyakit juga berubah, tetapi kita pun bisa beradaptasi. เปลี่ยนรถได้แต่คนขับต้องไม่เปลี่ยนนิสัย Mobil bisa berubah, tetapi cara mengemudi harus tetap yang benar. คนขับรถยังต้องเป็นคนเดิมมีความรับผิดชอบในการขับรถ Yang mengemudi mobil harus tetap bertanggung jawab mematuhi aturan yang ada. ผมจำได้นะตอนหนึ่งที่ได้รถคันใหม่นะตอนนู้นนะทำงานอยู่นะได้รถคันใหม่รู้ไหมผมไม่รู้ท่านทำเหมือนผมหรือเปล่านะฮะผมขึ้นทางด่วนดอนเมืองโทเวย์แล้วนะก็ลองดูว่ามันขับได้เท่าไหร่ Saya ingat dulu ketika saya baru kerja terus baru dapat mobil baru, saya langsung tes mobil di tol yang ke Don Muang. เพราะว่าดอนเมืองโทเวย์ไม่มีไฟแดงนะประมาณ10 กิโลนี่เหยียบมิดเลย Karena tol Don Muang kan nggak ada lampu merahnya dan agak kosong, jadi 10 kilo itu bisa dihajar lah istilahnya. อันนี้ไม่ดีนะครับ
เปลี่ยนรถแล้วก็เปลี่ยนนิสัยขับด้วยไม่ดี Ini contoh yang tidak baik, saudara. Jangan mentang-mentang mobil baru terus mau ngebut-ngebutan. เปลี่ยนรถก็นิสัยเดิมนะฮะระวังครับ Mobil baru disiplinnya tetap sama. ผมเคยไปอินโดนีเซียหลายครั้ง Saya sering ke Indonesia, แล้วก็ชิมอาหารอินโดนีเซียหลายอย่าง lalu makan makanan Indonesia. บางอย่างชอบบางอย่างบางอย่างก็แปลกๆนะ Beberapa saya suka, beberapa agak-agak. Mohon maaf. แล้วเดี๋ยวเขาบอกว่ามี10อาหารยอดนิยมอินโดนีเซียนะในเว็บไซต์บอกว่ามีนาซิโกแรง Di website katanya ada 10 menu top. Nasi goreng, ราวอน rawon, กาโดกาโด ya gado-gado, เปมเป๊ก pempek, ซาเท sate, เรนดัง rendang, ซีโอไม siomay, บักโซ bakso, กูดึก gudeg, อายังตาลิวัง ayam taliwang. ก็ลองหลายอย่างในนั้นนะจะยังไม่ครบ เดี๋ยวคราวหน้าไปแล้วลองที่ยังไม่กิน Belum komplit tapi saya sudah coba beberapa. แต่ผมรู้อย่างหนึ่ง Tapi satu hal yang saya tahu, อาจารย์ยาวฮันชอบต้มยำกุ้ง Pastor Johan itu suka tom yam kung. อันนี้เขาเรียกว่าเปลี่ยนปรับไปกับเทรนด์เขาอยู่เมืองไทยเขาต้องกินอาหารไทย Nah dia juga ngikutin tren kalau di Thailand makan makanan Thai. เหมือนกับท่านอยู่ประเทศไทยนะฝรั่งโรมบอกว่าเมื่อเราอยู่ในโรมเราก็ทำตามแบบชาวโรมใช่ไหม Seperti ada peribahasa kalau kita tinggal di Roma kita lakukan budaya Roma. แต่ต้องไม่เปลี่ยนนิสัย Tetapi jangan mengubah pendirian kita. ฉะนั้นท่านอยู่เมืองไทยขอสำรวจใครชอบอาหารไทย Saya mau tanya siapa di sini yang suka makanan Thai? โอ้90% Oh lumayan 90%. เพราะว่าผมบอกให้ทำไม คนไทยเองเนี่ยโดยเฉพาะคนอีสานเนี่ยไม่ชอบกินอาหารประเทศอื่น Karena saya mau katakan gini, orang Thailand khususnya orang Isan, orang Timur, เขาจะไปอยู่ที่ไหนในโลกเขาจะต้องไปนึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ตำส้มตำ mereka tidak bisa makan makanan lain kemanapun ke negara manapun dia pergi dia bawa ketan. เขาบอกกินขนมปังมันไม่อิ่ม Mereka bilang makan roti nggak kenyang, กินเบรดก็มันไม่อิ่ม makan bread nggak kenyang, ต้องข้าวเหนียว harus ketan, nasi ketan. ก็นี่เป็นลักษณะนิสัยของคนขอบคุณที่คุณชอบอาหารไทย Puji Tuhan, terima kasih Bapak Ibu suka makanan Thailand. ฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนพร้อมที่จะเปลี่ยนความคิดของเรา Untuk itu kita harus siap mengubah pola pikir kita. เปลี่ยนพฤติกรรมไปกับเทรนด์ Kita harus buka hati kita ikut apa yang sedang terjadi. Perhatikan apa yang sedang terjadi. สมัยที่โมบายสมาร์ทโฟนออกมาใหม่ Ketika smartphone itu baru keluar, ๆผู้สูงอายุเขาไม่ชอบ orang lanjut usia kagak suka smartphone เขาใช้ไม่เป็น karena nggak bisa make, เขาทำลงทะเบียนอีเมลไม่เป็น nggak bisa dia daftar email, แล้วก็กดตรงไหนก็ไม่รู้หน้าจอมันดำตลอด lalu nggak tahu mau apa yang dipencet karena layarnya hitam semua. เขาก็มีทำโทรศัพท์แบบเดิมมาให้ใช้ Lalu perusahaan masih bikin telepon jadul. แต่เดี๋ยวนี้คนสูงอายุปรับตัวเองใช้สมาร์ทโฟน Tetapi sekarang orang-orang tua beradaptasi bisa pakai smartphone. ทำไมรู้ไหม Kenapa saudara? อะไรนะกระเป๋าตังค์คนละครึ่ง plus Karena di Thailand ini ada skema bantuan apa itu namanya? Bantuan dari pemerintah itu harus pakai smartphone. รู้ไหมอะไรคือคนละครึ่ง plus Saudara tahu nggak Kolakum Plus? Itu bantuan dana, bantuan. คือรัฐบาลให้เงินคุณเขาเรียก matching fund นะคุณรัฐบาลให้โควต้าวันละ200 บาท แต่เราก็ต้องใช้200 บาท เราก็ใช้เงินได้400 บาท มาจากรัฐบาลครึ่งหนึ่งมาจากกระเป๋าเราครึ่งหนึ่ง Itu adalah skema untuk memperbaiki ekonomi. Jadi pemerintah kasih setiap orang 200 baht setiap hari untuk dibiayain. ก็ต้องใช้สมาร์ทโฟนโหลดแอป Dan untuk pakai skema ini harus dipakainya lewat aplikasi di smartphone. ตอนนี้คนสูงอายุก็เลยปรับตัว เพราะว่าจะได้เงินใช้ 2,000 บาท Sekarang tua muda semua beli smartphone supaya dapat 2.000 baht 10 hari. ฉะนั้นเรามีอุปกรณ์ความสะดวกให้ชีวิตง่ายขึ้น แต่ว่า
เราจะต้องรักษาความคิดเดิมที่มีจริยธรรมของเราไว้ Meskipun banyak alat-alat yang membantu kita supaya hidup lebih enak, lebih cepat, tetapi kita harus tetap menjaga standar moral kita. แล้วคนผู้สูงอายุที่เป็นคริสเตียนก็มักจะใช้กลุ่มไลน์สำหรับเป็นกลุ่มอธิษฐาน Dan juga saya lihat orang-orang lanjut usia, orang-orang Kristen lanjut usia itu juga sekarang pinter pakai aplikasi Line atau kita WA. สมัยก่อนจะต้องไปโบสถ์ประชุมอธิษฐานนะ Kalau dulu kan mau doa harus ke gereja. ตอนนี้ประชุมอธิษฐานได้ทั้งวันทั้งคืน Sekarang mau ibadah doa bisa seharian semalaman. ฉะนั้นก็ต้องโหลดแอปเป็นจะได้เข้ากลุ่ม Jadi harus bisa pintar memakai aplikasi supaya bisa berfellowship secara online. แต่การมีอุปกรณ์เหล่านี้เพื่อให้เกิดการสะดวกในการทำกิจกรรมของชีวิตของเรา Alat-alat ini dapat membantu kita, memudahkan kita dalam kehidupan sehari-hari. ความจริงลดค่าใช้จ่ายเยอะนะไม่ต้องมาโบสถ์เนี่ย Dan juga hemat biaya. Kan kalau nggak datang ke gereja, hemat ongkos. ทำให้คนอาจจะไปโบสถ์น้อยลง Itu tapi bisa membuat orang sedikit, menjadi sedikit ke gereja. แต่หวังว่า BICT ไม่เป็นแบบนั้นนะ Tetapi saya harap di BICT semuanya datang ke gereja. เพราะว่าถ้าฟังเทศน์ออนไลน์เนี่ยมันสะดวกแต่มันไม่ดีหรอก Karena kalau dengerin ibadah online itu mudah, tetapi lebih bagus ke gereja. ผมเห็นคลิปเยอะแยะเลยนะฟังเทศน์ไป exercise ฟังเทศน์ Saya lihat banyak di YouTube dengerin khotbah sambil senam, ฟังเทศน์ไปทำอาหารอยู่ไป dengerin khotbah sambil masak. แล้วมันจะฟังอะไร Bagaimana bisa fokus? ฉะนั้นเราบางอย่างเราก็ต้องมีปรับความคิดของเราให้ถูกต้องว่าอะไรที่เป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิต Ada banyak hal juga kita harus pikirkan apa yang harus diubah, apa yang harus diadaptasi, apa yang berguna, bermanfaat bagi hidup kita. วิธีเปลี่ยนแต่นิสัยไม่เปลี่ยน Cara boleh berubah, tetapi hati kita jangan berubah. เป็นคนเดิมที่ดีขึ้น Kita harus menjadi orang yang sama, bahkan yang lebih baik. ถ้าทำแบบนั้นฟังดูไลน์แล้วก็ทำอาหารแล้วเอ็กซ์ไซส์เนี่ยเป็นคนเดิมที่แย่ลง Kalau nonton YouTube sambil senam-senam, nggak datang ke gereja, orangnya sama, mungkin tidak menjadi lebih baik. ฉะนั้นเราจะต้องปรับนิสัยของเราที่จะเรียนรู้จักปฏิสัมพันธ์กับคน เพราะว่านี่คือคริสตจักร Untuk itu kita perlu berubah sifat kita, dan itu seringkali didapatkan dari interaksi satu sama lain dengan orang lain. เราปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีเพื่อที่จะทำให้เรานั้นรับใช้พระเจ้าได้ดีขึ้น Kita adaptasi dengan teknologi supaya membantu kita dapat melayani lebih baik. คุณโซวันดี้บอกผมนะบอกว่าทีมไอทีของเราสุดยอดนะขอคำชมนะ Pak Suwandi bilang kepada saya, Oh, ya. dia memuji tim MM, tim IT kita, hebat-hebat mereka. อะไรนะเอ็มบ้า Hebat-hebat. โอ้ผมตั้งใจนะจะเรียนหลายๆคำภาษาบาฮาซ่าเนี่ย Saya pengen banget belajar bahasa Indonesia. วันก่อนเมื่อสองวันไปทานอาหารบ้านเพื่อนเขาเลี้ยงคริสต์มาสแล้วก็ไปพบสามีภรรยาเพื่อนใหม่คู่หนึ่ง Saya beberapa hari yang lalu berkunjung ke rumah teman, terus dia ada satu pasang suami istri. ก็คุยกันสนุกสนานผมก็ถามเพราะสามีมาเชื่อพระเจ้าแต่ภรรยายังไม่เชื่อ Kita berbincang-bincang, ternyata suaminya percaya kepada Tuhan Yesus, tetapi istrinya belum. ผมก็เลยอาจจะละลาบละล้วงหรือนิสัยไม่ดีผมก็ถามภรรยาว่าถามคนที่เป็นภรรยาคนที่นั่งตรงข้ามผมพอดี Saya karena memang saya ini agak-agak iseng, jadi saya tanya istrinya. ผมถามว่าตั้งแต่เขาเป็นคริสเตียนเนี่ยเขาดีขึ้นไหม Saya tanya sama istrinya, sejak suami kamu ini jadi Kristen, dia tambah baik nggak? นั่นคือ KPI ของการเป็นคริสเตียน Itu adalah KPI-nya sebagai orang Kristen. เพราะว่าต้องให้คนอื่นวัด Karena harus orang lain yang mengevaluasi. ผมก็ต้องให้ภรรยาผมวัด KPI ของผม Saya pun untuk mengevaluasi diri saya, harus istri saya yang evaluasi. แต่งกันมัน30 กว่าปี KPI ผมดีขึ้นไหมครับ Saya nikah 30 tahun, KPI saya tambah baik atau tidak?
เช็คตลอด harus selalu dicek. เป็นคนดีของพระเจ้า Kita harus baik di hadapan Tuhan. พร้อมประการที่ Yang berikutnya, 3 คุณต้องพร้อมที่จะพบกับพระเจ้า saudara harus siap untuk berjumpa dengan Tuhan. ในสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เราต้องพบกับพระเจ้า Dalam situasi apapun kita harus selalu berjumpa dengan Tuhan. พระธรรมอพยพบทที่ 32 ข้อ Di Keluaran 32 ayat yang ke-9, 9 และพระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าหมายถึงโมเสสนะฮะว่าพระเจ้าบอกกับโมเสสว่าเราได้เห็นชนชาตินี้แล้วดูสิเขาเป็นชนชาติที่หัวแข็ง Keluaran 32 ayat 9, lagi firman Tuhan kepada Musa, telah kulihat bangsa ini dan sesungguhnya mereka adalah suatu bangsa yang tegar tengkuk. โมเสสเนี่ยมารับข้อมูลจากพระเจ้า Musa menerima informasi dari Tuhan. เพราะว่ามีการกบฏเกิดขึ้นในชนชาติอิสราเอล Karena saat itu orang Israel sedang beralih keluar dari Tuhan. โมเสสต้องหาทางออกว่าจะทำยังไงดี Musa harus cari jalan keluar bagaimana menangani masalah itu. อาจจะเหมือนตอนนี้ผู้นำกัมพูชากำลังคิดหนักว่าจะเดินหน้าต่อยังไงดีในเรื่องความขัดแย้ง Mungkin seperti saat ini pemimpin Kamboja harus banyak berpikir bagaimana mengatasi konflik ini. เขาอาจจะไปไหว้รูปเคารพอะไรต่างๆของเขาที่เขาเชื่อ Dia harus cari berhalanya yang dia percayai. แต่เราเป็นคริสเตียนเรามีพระเจ้า Tapi kita orang Kristen, kita memiliki Tuhan. เราสามารถพบกับพระองค์ได้ตลอดเวลา Kita dapat berjumpa dengan Tuhan di setiap waktu. คำถามอยู่ที่ว่าคุณพร้อมพบกับพระเจ้าหรือเปล่า Pertanyaannya adalah apakah saudara siap untuk datang kepada Tuhan? คิดดี Saudara coba renungkan ๆ วัน baik-baik. นี้ไม่ว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ยังไง Hari ini apapun keadaan saudara, คุณพร้อมที่จะไปคุกเข่าพบพระเจ้าหรือเปล่า apakah saudara siap untuk berlutut datang kepada Tuhan? นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด Ini adalah yang paling penting. คุณพร้อมจะดีมาก Kalau siap, bagus. แต่ผมบอกเลยนะฮะคนส่วนใหญ่ไม่พร้อมพบพระเจ้า Tetapi kebanyakan orang tidak siap untuk berjumpa dengan Tuhan. สาเหตุที่ไม่พร้อม Kenapa tidak siap? เพราะไม่อยากให้พระเจ้าตัดสินใจให้เรา Karena belum rela Tuhan yang ambil keputusan. กลัวว่าพระเจ้าจะบอกว่าให้ทำอย่างนี้ Takutnya Tuhan suruh kita melakukan ini, แต่เราอยากจะทำแบบนี้ padahal kita mau melakukan yang lain. นั่นคือเหตุหนึ่งที่ทำให้เราไม่พร้อมที่จะพบกับพระเจ้า Ini salah satu sebabnya kita tidak siap datang kepada Tuhan. แต่ผมมีข่าวดีบอกว่า Tetapi saya ada kabar baik. ถ้าท่านพบกับพระเจ้า ท่านจะรู้ว่าต้องทำอะไร ต้องเปลี่ยนอะไรไปทางไหน Kalau saudara berjumpa dengan Tuhan, saudara akan tahu harus melakukan apa, harus berjalan kemana, dan harus kemana arahnya. ทำเมื่อไหร่ทำกับใคร Kapan melakukannya, dengan siapa melakukannya. โมเสสฟังความเห็นผมเป็นพระเจ้าผมคิดว่าที่ข้อนี้บอกว่าคนชนชาตินี้เป็นชนชาติที่หัวแข็ง Di ayat tadi Tuhan berfirman kepada Musa bahwa bangsa ini adalah bangsa yang tegar tengkuk. ผมเป็นโมเสสแล้วผมบอกว่าเอเมน Kalau saya jadi Musa mungkin saya katakan amin. เห็นด้วยนะ Setuju Tuhan. มันดื้อจริง Emang tegar tengkuk banget. ๆแล้วเราก็มีคนแบบนั้นน่ะในบ้านของเราเองนี่แหละ Bahkan di rumah kita pun ada yang tegar tengkuk seperti ini. ฮะบ้านผมก็มี Di rumah saya juga ada. ทุกบ้านต้องมีคนหัวแข็งในบ้าน Di setiap rumah pasti ada orang keras kepala. ถ้าไม่มีครอบครัวท่านจะดีเลิศที่สุดควรไปสวรรค์ได้แล้ว Kalau tidak ada yang keras kepala, keluarga saudara sempurna, udah siap ke surga. นะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือเราต้องพร้อมที่จะพบกับพระเจ้า Jadi yang paling penting adalah kita harus siap berjumpa dengan Tuhan. และถ้าท่านพร้อมที่จะพบกับพระเจ้า หมายความว่าท่านต้องถ่อมใจลงและยอมฟังพระองค์ Dan kalau saudara siap datang kepada Tuhan, itu artinya saudara harus rendah hati dan siap taat mendengarkan suaranya.
และสิ่งนี้จะเกิดขึ้น nothing impossible Dan hal ini akan terjadi. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. ถ้าท่านไม่พร้อมถ่อมใจแล้วเข้าไปหาพระเจ้า everything is not possible. Kalau saudara belum siap untuk merendahkan hati saudara dan datang kepada Tuhan, maka banyak impossible-nya, banyak yang mustahil dalam kehidupan saudara. เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้อยู่ด้วยกับคุณ Karena Tuhan tidak ada bersama kita. ต้องเลือกเอา Saudara harus pilih. ฉะนั้นนี่คือจุดสำคัญของชีวิตคริสเตียนที่เราต้องเข้ามาพบกับพระเจ้าตลอดเวลา Ini adalah titik penting bagi orang-orang Kristen untuk selalu datang kepada Tuhan. แล้วผมก็เรียนรู้สิ่งนี้กับชีวิตตัวเอง Dan saya pelajari hal ini dalam kehidupan saya. ตอนคุณพ่อผมเสียชีวิตตอนผมเป็นเด็กตอน9 ขวบ Bapak saya meninggal saat saya berumur 9 tahun. เด็ก9 ขวบนะไม่รู้เรื่องเลยอยู่ดีๆตอนเย็นกลับมาบ้านคุณแม่บอกว่าพ่อตายแล้วยังไม่รู้เลยตายแปลว่าอะไร Anak 9 tahun tiba-tiba sore hari pulang ke rumah, ibu saya bilang bapak sudah meninggal. Saya aja belum mengerti apa itu artinya meninggal. ไปที่วัดตอนนั้นยังไม่ได้เชื่อพระเจ้าไปที่วัดถูกจับโกนหัว Dulu belum percaya Tuhan, pergi ke tempel disuruh digundulin kepala saya. ไม่รู้เลยว่าทำไมต้องโกนหัว Saya tidak mengerti kenapa rambut saya harus dicukur. เสร็จแล้วต้องไปรับศพพ่อ Lalu harus menjemput jenazah bapak. เพิ่งเห็นคนตายครั้งแรกในชีวิตตอนอายุ9 ขวบ Dan itu pertama kalinya saya melihat orang meninggal atau melihat jenazah. แล้วเขาก็บอกทำนู่นทำนี่ทำนี่เราก็กลัวจะตายอยู่แล้ว Lalu saya disuruh bikin ini, lakukan itu. Padahal hari itu saya udah takut banget. แต่นับตั้งแต่วันนั้นมาผมก็เริ่มคุ้นเคยกับการที่มีการเปลี่ยนแปลงและเผชิญกับสถานการณ์วิกฤตตลอดเวลา Dan semenjak itu saya mulai belajar dan terbiasa dengan yang namanya perubahan atau menghadapi situasi krisis. เพราะว่าการเผชิญสถานการณ์วิกฤตต่างๆเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดคืออย่าเพิ่งทำอะไรอยู่เฉยๆก่อน Karena biasanya dalam menghadapi suatu krisis, yang terbaik itu adalah jangan melakukan apa-apa dulu. ไม่ต้องรีบตัดสินใจ Jangan buru-buru ambil keputusan. เพราะจะมีคนตัดสินใจให้คุณ Karena ada yang ambil keputusan untuk kita. ด้วยอะไรก็ตามจะมีคนจัดเตรียมทุกอย่างไว้ Dengan cara apapun, ada orang lain yang menyiapkan untuk kita. ถูกไม่ถูกอีกเรื่องหนึ่งนะครับ Keputusannya benar atau tidak itu lain perkara. พอแต่งงานปี 2008 ภรรยาผมพบว่าเป็นมะเร็งเต้านม Setelah menikah tahun 2008 ditemui istri saya mengalami kanker payudara. ไปโรงพยาบาลกลับมาบ้านก็งงๆว่าเกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว Ke rumah sakit pulang bingung juga apa sih yang sedang terjadi. บางครั้งอาจจะได้ยินคำพยานมันก็ผ่านไป Kadang-kadang kita mendengar kesaksian asal lewat. 2011 ลูกสาวไปเรียนที่อเมริกา Tahun 2011 anak saya perempuan kuliah di Amerika. อยู่ LA ต้องขับรถ Di LA dia nyetir mobil. เขาขับรถก็โหใจวิวมากเลยเขาขับรถในอเมริกาเนี่ย Dia nyetir mobil di Amerika, saya takut banget. แล้ววันหนึ่งก็ได้รับโทรศัพท์บอกว่า Daddy I have an accident โอ้โหใจหายไปเลยนะ Lalu satu hari terima telepon, dia bilang Daddy I have an accident. Saya aduh jantungan. โทรมาจากข้างถนนหนูนั่งอยู่ข้างถนนตัวสั่นอยู่เนี่ย Dia bilang dia telepon dari pinggir jalan sendirian, dia lagi kedinginan. ไม่รู้ใครตัวสั่นกว่าใครอยู่กรุงเทพกับอยู่ LA นี่ Tapi saat itu saya nggak tahu siapa yang lebih takut antara saya sama dia yang di LA. ต้องเข้าหาพระเจ้าเพื่อให้เกิดความนิ่ง Harus datang kepada Tuhan supaya mendapatkan ketenangan. แล้วมันก็ผ่านไป Dan hal itu berlalu, lewat. ปี 2017 ลูกสาวคนเล็กไปเรียนที่นิวยอร์ก Tahun 2017 anak saya yang kecil kuliah di New York. วันแรกที่ไปมหาวิทยาลัยเราส่งเข้าดอมเรียบร้อยวันแรกไปมหาลัยยังไม่ทันจะถึงประเทศไทยเลยอยู่ connecting flight ที่ดูไบ Kami antar dia ke Amerika, cari tempat nginepnya, lalu kami pulang. Hari pertama dia kuliah, kami belum sampai di Bangkok, masih transit di Dubai. พอดีลูกสาวคนโตเลยอยู่นิวยอร์กด้วยกัน Karena kakaknya juga saat itu ada di New York. ลูกสาวคนโตก็โทรมาอีก
kakaknya telepon lagi. ตอนนั้นประมาณตี 2ที่ดูไบ Kira-kira jam 2 pagi di Dubai. รอไฟลท์อีกชั่วโมงหนึ่ง Lagi nunggu pesawat connecting flight. แล้วเขาก็บอกว่าคำเดิมแต่ตอนนี้ไม่เดดดี้เชอรี่ถูกรถชน Terus dia bilang, Daddy, si Cherry kena tabrak mobil. ทำยังไง Bagaimana? ต้องพบพระเจ้า Harus datang kepada Tuhan. มันไม่มีเวลาอื่นที่จะหรือคิดอย่างอื่น Tidak bisa, saat itu nggak tahu mau mikir apa lagi. คิดว่าจะเปลี่ยนไฟล์บินกลับไปไหม Tadinya saya pikir apa saya ganti tiket balik lagi ke Amerika. แต่มันอีก6 ชั่วโมงอ่ะ Tetapi itu pun 6 jam perjalanan lagi. ถึงตอนนั้นน่ะไม่รู้อะไรเกิดขึ้นแล้ว Saat itu kalau 6 jam itu nggak tahu apa yang akan terjadi. ก็ต้องพบพระเจ้าอธิษฐานไว้วางใจพระองค์ Yang hanya bisa saya lakukan datang kepada Tuhan, berdoa dan berserah kepada Tuhan. ฉะนั้นถ้าเราพบสถานการณ์อะไรก็ตามนั้นต้องพร้อมที่จะพบพระเจ้า Untuk itu apapun situasi atau hal yang saudara sedang alami dan akan alami, kita harus siap untuk selalu datang kepada Tuhan. ความจริงพบพระเจ้าตลอดเวลาดีกว่าต้องรอให้มีเหตุการณ์ Dan sesungguhnya selalu ada bersama Tuhan itu lebih baik daripada baru datang ketika sesuatu terjadi. เพราะจิตวิญญาณเราจะพร้อมกว่า Sebab roh kita akan lebih siap. เมื่อพระเยซูคริสต์พบว่าปุโรหิตไม่ยอมรับพระองค์ไม่ยอมรับความเห็นของพระองค์สุดท้ายพระองค์ก็ไม่อยู่ต่อล้อต่อเถียงกับปุโรหิต Saat Tuhan Yesus mendengar bahwa para ahli-ahli Taurat tidak mau menerima Tuhan Yesus, dia tidak menghabiskan waktu untuk berdebat dengan para ahli Taurat. ฉะนั้นสำหรับคนที่ยังต่อรองหรือมีเงื่อนไขกับพระเจ้ามากๆสุดท้ายพระองค์ก็ไม่มาต่อรองกับคุณหรอก Jadi kalau ada di tempat ini yang masih negosiasi, masih bersyarat-syaratan dengan Tuhan, nanti Tuhan nggak mau berdebat dengan saudara. แต่ถ้าเราเปลี่ยนความคิดว่าเราอยากตั้งใจจะพบพระองค์เมื่อนั้นแหละ nothing will be impossible. Tetapi saat kita ambil keputusan untuk siap datang kepada Tuhan dan berserah kepada Dia, saat itulah tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. ฉะนั้นนำมาซึ่งพร้อมสุดท้าย Dan siap yang terakhir, พร้อมสุดท้ายคือพร้อมที่จะแสดงความเชื่อเป็นการกระทำ siap yang terakhir adalah siap untuk jadikan iman kita lewat perbuatan. นี่คือหาดใหญ่ Ini adalah kota Hatyai. น้ำอยู่แบบนั้นน่ะ1 อาทิตย์ Dia banjir seperti ini selama 1 minggu. ทำอะไรไม่ได้1 อาทิตย์ Orang-orang tidak bisa melakukan apa-apa selama 1 minggu. 3 เมตรนะครับชั้น1นี่เต็มไปด้วยน้ Itu banjirnya 3 meter, saudara. Lantai pertama habis. ำถ้ามันมาวันนี้แล้วพรุ่งนี้หายไปโอเค แต่วันนี้มันอยู่7 วัน Kalau banjirnya hari ini, besoknya surut, oke. Tetapi ini banjirnya tetap 7 hari. รถยนต์เสียหายเป็นหมื่นๆคัน Puluhan ribu mobil rusak. ไม่มีบ้านสักหลังไม่ได้รับผลกระทบทุกบ้านพังหมด Tidak ada satu rumah pun yang tidak kena imbas dari banjir. Semua rumah. อันนี้ผมก็ไปดูกองขยะที่เขาเก็บ Saya pergi ke sana, saya melihat orang membersihkan sampah. สูงเท่ากับตึก4 ชั้นน่ะ Sampahnya itu dikumpulkan setinggi gedung 4 lantai. อันนี้ตามถนน Ini di jalan-jalan. ต้องใช้รถตักมาช่วยตักขยะ Harus pakai itu crane untuk ngambil untuk membersihkan sampah. ตลอดหนทางก็เป็นแบบนี้ Sepanjang jalan penuh dengan sampah dan puing-puing yang ada. บุยบุย Sampah. สัมปะ Sampah. เอ่อ Reruntuhan. ก็ต้องขอบคุณจริงๆผมก็คิดอยู่ว่าจะทำอะไรดีนะเพราะเราเคยทำอย่างปีที่แล้วเราไปช่วยที่เชียงรายเราถุงยังชีพไปแจกแต่ปีนี้มันเกิดขึ้นครั้งนี้ก็ต้องคิดใหม่ฟังหาข้อมูล Ketika hal ini terjadi, saya renungkan dan saya tanya apa yang harus saya lakukan untuk meresponi ini. เพราะว่าเราได้ข้อมูลมาว่ามีคนเอาถุงยังชีพไปแจกแต่คนที่รับไป
ไม่มีน้ำไม่มีไฟไม่มีหม้อหุงข้าวไม่มีจานก็ไม่มี Karena saya dapat informasi kan banyak orang membagi-bagikan kantong sembako. Tetapi saya dapat informasi orang yang menerima sembako itu nggak bisa dibuat apa-apa karena dia nggak ada rice cooker, nggak ada piring, nggak ada gelas, nggak ada cangkir. ก็ผมกับคุณเล็กก็เลยตัดสินใจว่าเราจะเปิด community kitchen Saya dengan istri jadi ambil keputusan kita mau buka dapur umum. ยังไม่รู้เลยนะจะเปิดที่ไหน Tapi belum tahu mau berdapur umuman di mana. แต่ว่าคิดอยู่ในใจ Tetapi ada dalam hati. ก็ชวนเพื่อนชวนคนหาเงินว่าใครอยากจะไปเปิดครัวด้วยกัน Saya cari orang, undang orang, galang dana untuk bikin dapur umum bersama. เราก็หาเงินได้ขอบคุณ BICT ให้มา17,000นะผมจำไม่ผิด Dan terima kasih juga dari jemaat BICT juga banyak menyumbang 17.000 baht untuk kegiatan ini. แล้วจะให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้น Dan apa yang terjadi? เราก็พบคริสตจักรพร้อมที่จะเปิดครัว Kami kerjasama dengan gereja yang siap untuk membuka dapur umum. แล้วคนรอบข้างแถวนั้นก็มารับอาหาร Dan orang-orang di sekitar sana datang untuk menerima makanan. เห็นไหมคนทุกความเชื่อเขาเดินเข้ามาในคริสตจักร Semua orang, setiap agama, setiap kalangan datang masuk ke gereja. นี่คือการแสดงความเชื่อเป็นการกระทำ Ini adalah melakukan atau tindakan iman. เรานั่งเฉยๆอย่างนี้ก็ได้ก็ไม่เป็นไร Kita bisa aja diam-diam saja, duduk diam-diam saja. เพราะบ้านเราน้ำไม่ท่วม Karena rumah kita kan nggak kebanjiran. แต่ที่นู่นน้ำท่วม Tetapi di sana mereka mengalami banjir. เราจะอยู่เฉยได้ไหม Apakah kita mau tinggal diam? เราก็อยู่เฉยไม่ได้ Kita tidak bisa tinggal diam. ก็เลยลงไปทำทั้งหมดที่เราทำอาหารไปแบบ7 วันเนี่ยอาหารประมาณ 3,000 กล่อง Kami 7 hari di sana, kami buat 3.000 kotak. นี่คือใบหน้าของคนที่มารับอาหาร Ini adalah wajah-wajah orang yang menerima makanan. บางคนแต่งตัวดีนะฮะแต่ที่บ้านไม่มีน้ำไม่มีไฟไม่มีหม้อไม่มีกระทะ Ada yang datang berpakaian bagus, tetapi di rumahnya nggak ada listrik, nggak ada rice cooker, nggak ada sendok, nggak ada piring. แล้วก็มีคนจากถนนที่เดินเข้ามาชุดเดียวกัน4 วันแล้วก็ยังใส่ชุดเดิมอยู่นั่นน่ะ Ada juga yang datang dari pinggir jalan, pakaiannya sama selama 4 hari datang untuk menerima makanan. แต่มันก็ผ่านไปวันนี้น้ำไฟกลับเข้ามาแล้ว Dan hal ini pun lewat, berlalu karena saat ini listrik sudah masuk, air sudah masuk. ฉะนั้นถ้าเราไปเปิดครัวตอนนี้อาจจะไม่มีใครมากินข้าว Kalau hari ini kita buka dapur umum, mungkin nggak ada yang datang. ความเชื่อของเราต้องแสดงออกทันทีรอไม่ได้ Untuk itu tindakan iman kita itu harus segera dilakukan, nggak bisa nunggu. ฉะนั้นเมื่อเรารอไม่ได้เราก็จะสามารถที่จะช่วยคนได้มาก Kalau kita tidak menunggu-nunggu, maka kita dapat banyak membantu banyak orang. มัทธิวบทที่14ข้อ15 16 17บอกว่า Matius 14 ayat 15 sampai 17 dikatakan, เมื่อเวลาเย็นแล้วบรรดาสาวกมาทูลพระองค์ว่านี่เป็นถิ่นทุรกันดารและบัดนี้เย็นมากแล้วขอพระองค์โปรดให้บอกประชาชนไปเสียเถิดแล้วให้เขาออกไปซื้ออาหารตามหมู่บ้านข้อที่14ต่อว่าพระเยซูตรัสว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องไปจากที่นี่พวกท่านจงเลี้ยงเขาเถิด Matius 14 ayat 15, menjelang malam murid-muridnya datang kepadanya dan berkata, tempat ini sunyi dan hari sudah mulai malam. Suruhlah orang banyak itu pergi supaya mereka dapat membeli makanan di desa-desa. Tetapi Yesus berkata kepada mereka, tidak perlu mereka pergi, kamu harus memberi mereka makan. พวกสาวกจึงตอบพระเยซูนะพวกข้าพระองค์มีขนมปัง5 ก้อนและปลา2 ตัวอยู่ที่นี่ Para murid menjawab Tuhan Yesus, yang ada pada kami di sini hanya 5 roti dan 2 ikan. แล้วพระเยซูก็บอกว่าเอาอาหารนั้นมาให้เราเถิด Dan Yesus berkata, bawalah kemari kepadaku. ฉะนั้นเมื่อเราเอาสิ่งที่เรามีก็สามารถทวีคูณพระองค์ก็ทวีคูณได้แต่สิ่งสำคัญคือพระองค์ไม่ต้องรอเราไม่มีข้ออ้างที่จะไม่ทำ
Saat kita mempersembahkan apa yang kita miliki kepada Tuhan, Tuhan mampu melipat gandakan itu. Tetapi yang penting bagi kita adalah jangan menunda-nunda. เราอ้างไม่ได้เลยว่าเราไม่พร้อม Atau jangan kita pernah berkata, aku tidak siap. พระเยซูบอกว่าเราต้องพร้อม Tuhan Yesus berkata, kita harus siap. อันนี้แค่เรื่องเดียว Ini hanya satu hal. สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะสรุปว่าความพร้อมต้องมาก่อนถึงจะมีสติได้ Terakhir saya ingin katakan bahwa kita harus siap dahulu, baru kita bisa memiliki pikiran yang jernih. พระเยซูไม่ได้บอกว่าให้เขากลับบ้านไปแล้วกันไม่ถูกโน้มน้าวด้วยความเห็นของเรา Tuhan Yesus tidak dikendalikan oleh pendapat kita. Seperti tadi ketika murid berkata, Tuhan suruh orang-orang ini pulanglah, nggak ada udah malam. Tuhan Yesus tidak dikendalikan oleh pikiran kita. พระองค์บอกให้สาวกได้เรียนรู้ว่าต้องพร้อมว่าอะไรอยู่ข้างหน้าทำทันที Tetapi Tuhan Yesus sedang mengajarkan kepada para muridnya, apa yang ada lakukan. แล้วพระเจ้าจะรับรองสิ่งที่คุณความเชื่อของคุณที่แสดงออกมาเป็นการกระทำ Dan Tuhan akan menjamin tindakan iman saudara itu. คุณเป็นตัวแทนของพระเจ้าบนโลก Kita semua adalah utusan Tuhan di dunia ini. และพระองค์จะรับรองหัวใจของความเชื่อของท่าน Tuhan pasti menjamin iman hati saudara. ความจริงในหมู่คริสเตียนเรายังเป็นด้อยกว่าคนที่อยู่ในประเทศไทยอีกหลายมูลนิธิ Sebenarnya organisasi Kristen di Thailand kalau dibandingkan dengan organisasi non-Kristen di Thailand sungguh sangat kecil. มีนะฮะท่านอาจจะเห็นนะมูลนิธิปอเต็กตึงที่เป็นรถหวอเนี่ยเขาไปช่วยคนเขาก็เป็นกลุ่มแรกที่ไปที่ Saudara mungkin suka melihat ambulans-ambulans yang ada di tengah di jalan-jalan, itu mereka kelompok pertama yang datang, yang pergi ke sana. ทุกคนไปถึงก่อนเราอะ Semua orang udah duluan, kita belakangan. เรากลับกลายเป็นคนที่ช้ากว่า Kita justru jadi yang ก็เป็นข้อคิดให้เราว่าเราจะเดินหน้าต่อไปอนาคตเพราะว่าพระเยซูเตือนไว้แล้วว่าจะมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น Padahal Tuhan Yesus, mungkin ini menjadi renungan bagi kita untuk hari ke depan, karena Tuhan Yesus berkata bahwa hal-hal seperti ini, deru perang, bencana dan lain-lain, itu akan terjadi. ไม่มีใครพร้อมที่จะเผชิญสถานการณ์ฉุกเฉินหรอก Tidak ada orang yang siap menghadapi situasi krisis. เพราะเราไม่ได้เตรียมตัวไว้ก่อนล่วงหน้า Karena kalau kita tidak mempersiapkan diri kita sebelumnya, ความพร้อมนี้สามารถสร้างขึ้นมาได้ kesiapan ini dapat dibangun นะฮะด้วยการฝึกและด้วยความที่เราตั้งใจที่จะไม่หวั่นไหว lewat latihan dan lewat tekad untuk tidak mau menyerah. ความพร้อมในภาษาอังกฤษคือ readiness Kesiapan dalam bahasa Inggris adalah readiness, willingness willingness, keenness keenness, zeal zeal, หรือ fitness atau fitness. ฉะนั้นความพร้อมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ว่าพร้อมที่จะทำอะไรบางอย่าง Siap, kesiapan itu artinya kita siap untuk melakukan sesuatu. เหมือนกษัตริย์ดาวิดพร้อมเจอโกลิแอธ Seperti Daud yang siap menghadapi Goliat. ความจริงดาวิดยังไม่รู้เลยว่าโกลิแอธตัวใหญ่ได้ยินว่าตัวใหญ่ Saat itu saya percaya Daud tidak tahu Goliat itu seperti apa. Dia hanya mendengar Goliat raksasa. แต่ดาวิดพร้อม Tapi Daud siap. ฉะนั้นปัญหาไม่ว่าจะใหญ่ขนาดไหนอุปสรรคไม่ว่าจะยิ่งยากขนาดไหน Jadi masalah sebesar apapun, tantangan seberat apapun, พระธรรมยอห์นบทที่2ข้อ17บอกไว้ว่า di Yohanes 2 ayat ke-17 dikatakan, ความร้อนใจเพื่อพระนิเวศของพระเจ้าท่วมท้นข้าพระองค์ Yohanes 2 ayat yang ke-17. ยอห์นบทที่2ข้อ17 Sebentar, Yohanes 2 ayat yang ke-17 dikatakan demikian. Maka ada tertulis, cinta untuk rumahmu menghanguskan aku. ซึ่งมันเป็นคำเอามาจากพระธรรมสดุดีบทที่